senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita. Mulai phon dari ujong ôk sampoe troh ujong gaki, nikmat Allah pih sepanjang masa. Di antara laén, Allah neupeugét dua aneuk-aneuk mata nyang cukup beuguna han soe ék kira. Andaikan mata nyoe hana neupeugét, sunggoh seupôt-seupeuet seuumu masa. Allah neupeugét babah meutamah ngon lidah ngon tapeugah haba. Neuyue peugah ata nyang gét-gét han neupiôh pat dum syedara. Allah neupeugét dua jaroe ngon dua gaki ngon tamita raseuki puwoe beulanja. Neuyue puwoe ata nyang gét-gét han neubi seupôt nyan ata-ata nyang riba. Allah neupeugét dua boh punyueng nyang cukup that meukeunong ngon tateurimong naseuhat agama. Nyan banmandum meurupakan rahmat dan nikmat dari Allah nyang neupeusinggah bak umat manusia. Meunyoe nyan ék tapeutimang, Allah pih seunang seupanjang masa. Meunyoe nyan han ék tapeulaku, jih apui hu jipreh gata. Kemudian, salawat yang bernada dengan salam kita serahkan kepada seorang pemuda padang pasir, pemimpin padang sahara. Dialah seorang nabi yang terpilih, seorang rasul yang terkasih, seorang manusia yang terlebih. Ialah seorang manusia yang suci murni tak ternodai sehingga membuat mereka-mereka yang lemah menjadi kuat, yang sakit menjadi sehat, yang jauh menjadi dekat, yang takut menjadi nekat, seperti Khalifah Umar bin Khattab. Ialah Rasulullah, buah jantung hati Aminah, anak Abdullah, cucu Abdul Muttalib. Droeneuh nyan seorang manusia nyang tampan gagah perkasa. Droeneuh nyang luwah meusulah. Bulée kunéng neuh lagée buleuen sabét, ôk neuh nyang ikal beuderai, mata neuh nyang sayu bulat, mata putéh nyang jeureunih indah lagoina, mata hitam nyang beusangatan, boh hidong neuh nyang mancong, babah neuh nyang indah, gigoe neuh nyang sari rapat, janggot neuh bagaikan leubah nyang beugantungan. Nabi watée neujak beugaya bagaikan ureuëng treun dari manyang. Watée neuduek lam keunawan le manyang bahu di Maulana. Ie muka Nabi bagaikan cairan eumas dan perak, sunggoh indah meunur cahaya. Rasulullah yang telah menegakkan agama beserta sahabat-sahabat dan keluarganya, sehingga Islam tumboh ban saboh nanggroe lam lungkiek sagoe beureukat peujuangan Rasulullah beserta mereka-mereka. Salawat dan salam kepada keluarga, sahabat, tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar, dan kepada ulama-ulama yang ka awai neupeulikot donya neutinggalkan geutanyoe umat, dan kepada ulama-ulama yang mantong na ateueh rhueng donya. Kemudian, yang mulia yang terhormat kepada droeneuh nyan, Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1. Kemudian kepada wakilnya, kepada seluruh bapak-bapak, ibu-ibu guru sekalian, kepada staf-staf bandum, aparat-aparat yang na dalam rumoh sikula, yang mungkin lôn tuan sebut satu persatu. Kemudian, yang mulia yang terhormat kepada tamu undangan, yang mulia yang terhormat kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, siswa-siswa, siswi-siswi babandum nyang ka tameusapat, tameurapat bak uroe nyang berbahagia nyoe. Guna tujuan hanyalah tadeungoe seujarah Rasulullah. Yoh goh panyang lôn tuan meututoe, yoh goh teulanjô lôn tuan bicara. Alangkah indah suasana bak uroe nyoe walau tari uroe, taduek yup tenda, uroe meuapui teuuem, Bila tapeugah tuboh teuh sang-sang punggong-punggong teuh habéh iteup. Su'um lagoe na. Tapi, alangkah indah suasana bak uroe nyoe tanyoe talengkapi deungon maulud-maulud. Alangkah indah suasana tapeuduek saboh acara dakwah Islamiyah nyang hinan eunteuk taceurita keulahiran Nabi, akhlak-akhlak mulia Rasulullah. Nabi ka neupeutreun lé Allah ateueh rhueng donya. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lôn ka treun ateueh rhueng donya hanyalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Peue ata tujuan Rasulullah neupeulahé u donya? Hanya untuk memperbaiki moral-moral, akhlak-akhlak mereka yang biadab, yang bangsat, yang jahé. Ureuëng tanyong teungku, man jinoe hana lagoe jahé that ureuëng, sabab Nabi ka lahé. Yoh awai-awai kon cukup brat bangsat manusia. Watée Nabi ka lahé ateueh rhueng donya, barô gét mandum akhlak. Jinoe cukup jiôh ka tanyoe deungon Nabi sehingga akhlak nyan karab jiwoe lam bak sot. Nyang keu jinoe, aci tadeungoe bék mantong hana treb musiat mantong. Rasulullah mempunyai akhlak yang tinggi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswah-uswah hasanah, suri tauladan nyang gét. Jinoe tanyoe cok contoh bak Nabi langsung, aci neukalon akhlak Nabi nyang cukup mulia. Salah saboh Rasulullah mempunyai akhlak yang cukup istimewa, jareueng that ureuëng peubuet. Saboh uroe meurumpok Rasulullah ngon sidroe Yahudi inong tuha. Yahudi ka tuha ka bungkôk geuba barang nyang hana layak sidroe ureuëng tuha ba. Tiba barang lé Yahudi nyan jiôh jiteumpôh peurjalanan, tiba-tiba ikalon sidroe aneuk muda nyang cukup that ganteng rupanya. Rupanya Nabi dari jiôh neuteuka keunoe bak Yahudi. Rasul neukalon Yahudi sidroe ureuëng tuha nyang ka bungkôk geuba barang nyang hana layak pakai, Bu. Nyang hana layak geuba, cukup raya barang geuba. Nabi neupeutoe. Watée ka toe Nabi ngon Yahudi tuha, geukheun lé Yahudi nyan, "Hai aneuk muda, tatulông lôn siat taangkot barang lôn siat, han ék lôn beuet lé." Lôn peuubah. Itut péng lé Yahudi jeuet. Neukheun lé Nabi, "Bék hai nèk. Lôn ikhlaih lôn bantu droeneuh." Jok barang neuambong ateueh bahu. Kemudian dalam perjalanan meugeujak teuk dua droe aneuk muda teuingat lam hati, mulia that até aneuk muda nyoe teuingat Yahudi. Sungguh luar biasa akhlak dan sopan santunnya. Ingin sang-sang lam até beusapat ngon aneuk muda nyan sabe-sabe. Lam perjalanan, tanyong lé, geupeugah haba lé Yahudi tuha nyan, karena Yahudi nyan ureuëng kuat peugah haba. Tanyong, "Gata nyan pat tinggai?" Nabi neupeugah asal usulnya. "Nyoe jinoe ka tajak tanyoe dua teuh. Tapi bék sagai-sagai kamoe ikot keu Muhammad." Hana jiteupeue lé Yahudi bahwa nyan Rasulullah. Akhé-akhé bak ceurita geujak-jak, geujak-jak, karena lôn han ék kudeungoe jih. Benci ku. Muhammad nyan tukang peunyeumblah umat. Muhammad tukang ba fitnah. Muhammad tukang peungkhianat. Muhammad nyan tukang peugah Allah saboh jiakui-akui droe rasul. Benci ku. Bék sagai-sagai ka teuôh Muhammad uroe nyoe, Bu. Nabi mungkin tersenyum biasa saja, hana beungéh. Padahai Rasul bunoe ka dihina, tapi Nabi hana beungéh. Neutumpôh lom perjalanan. Dalam perjalanan, siteungoh jalan, ikheun lom lé Yahudi, "Hai aneuk muda, kudeungoe Muhammad nyan keuturonan nyang gét, keuturonan nyang dapat dipercaya, tapi jih kamoe nyoe balah sidroe. Benci ku that keu jih, benci ku that. Ikah gam, ikah aneuk muda, bék sagai-sagai ka ikot jih." Jiôh lom neujak, Nabi neukhém lom keudua kalinya, padahai geuhina, Rasul neukhém lagée biasa. Jiôh neuteumpôh peurjalanan saboh uroe, watée nyan ka troh bak teumpat neupeuduek barang lé Nabi, "Hai aneuëk muda, lôn ka troh nyoe." Peuduek barang lé Nabi, ikheun lom, "Hai aneuëk muda, sigoe teuk lôn peuingat beuh, bék sagai-sagai kah ka ikot Muhammad. Sigoe teuk kupeugah bak kah beuh, bék sagai-sagai Muhammad nyan ka seutôt lé kah saboh uroe, culaka kah." Gét ureuëng tuha, gét Yahudi tuha, gét wahai ureuëng tuha. Nabi neuulang-ulang bahasa nyan sampoe neubeurangkat Rasul, "Meunyoe meunan lôn lakée idin." Neubeurangkat Nabi, "Oh, bék ilée, soe nan gata? Tanyoe nan." Geugisa lé Nabi, "Sigohlom tanyoe meupisah, lôn ingin meuteupeue gata soe nan." Neujaweueb lé Nabi, "Nan lôn Muhammad." "Peue ata?" "Han deuh kudeungoe sigoe teuk tapeugah." "Soe?" "Nan lôn Muhammad." Geudeungoe lé Yahudi nyan nama Muhammad nyang bunoe geucaci maki, bunoe geuhina, bunoe geupeugah kurukan taburkan fitnah. Ikalon lé Yahudi nyan ateueh Nabi, sabe-sabe tatap dipandang bergetar ban saboh tuboh. Ureuëng nyang bunoe geucaci-caci, ureuëng nyang geumaki-maki, tabunoe kon geupeugah pengkhianat, nyang geupeugah benci, padahai orang itu yang menolong dia. Ureuëng nyan nyang tulông. "Gata Muhammad?" "Beutôi." "Salah pikiran lôn nyang lôn deungoe bak gob-gob bahwa gata penabur fitnah, akhlak teuh hana. Tapi uroe nyoe sunggoh mulia akhlak gata, ka bunoe kon lôn ureuëng riwang-riwang woe sampéng beulaan icok barang lôn ibantu geutanyong hana." Dia keu ceurita tanyong lé Yahudi, "Gata Muhammad agama peue?" "Lôn Islam, Allah lôn satu," kheun Nabi. "Meunyoe meunan, tapeutamong lôn lam agama gata Muhammad." Imat jaroe Nabi lé Yahudi, ikheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam sidroe Yahudi tuha, na geuyue lé Nabi. Alu, na, peue ka maté kah? Na geuyue lé Nabi tamong Islam? Ha? Hana. Na geupaksa Nabi tamong Islam? Ha? Keu jeuet Yahudi tamong Islam? Karena akhlak Nabi. Tamong Islam Yahudi tuha dikarenakan akhlak Rasulullah. Itu yang pertama. Yang pertama, akhlak Nabi, Rasul sabar. Walau dicaci, walau dimaki, walau dikheun peue nyang galak, tapi Rasul tetap meusabar ateueh maki, maki-makian awaknyan mandum. Kemudian Rasul akhlakul karimahnya yang cukup that indah, cukup that lagak akhlak Nabi, Nabi bersosial. Nabi pengunjung kepada ureuëng-ureuëng nyang di bawahnya. Ureuëng-ureuëng nyang di bawah Nabi nyang gasien, nyang hana peue pajoh, Nabi geujak kunjong. Bahkan Nabi nak silaturahmi bak teumpat ureuëng teuceulaka. Abu Jahal na meuturi. Abu Jahal ureuëng khianat Nabi. Watée Nabi teungoh neurukuk, neuseumbahyang, geupeupok ié unta. Peupok ié unta. Peugah Nabi nyoe pembawa sihir. Peugah Nabi nyoe sibagoe ureuëng-ureuëng nyang pengkhianat ateueh agama. Jih awak ba aliran baru. Abu Jahal, saboh uroe sakét Abu Jahal. Watée Abu Jahal sakét, Rasul nak kunjong. Watée Abu Jahal sakét, Rasulullah nak kalon. "Abu, pakon sakét lôn hai Muhammad, sang ulôn hana treb lé." "Alah hai apa, hai neusaba-saba mantong. Allah akan neubri keubaikan keu gata." Soe kheun? Kheun Nabi bapa neuh, padahai apa Nabi ureuëng caci-caci Nabi. Padahai apa Nabi soe khianat-khianat Nabi. Tapi Rasul tetap nak kunjung bagi mereka-mereka yang khianat Rasul. Kemudian teuh lom akhlak Nabi. Rasul ureuëng nyang dapat dipercaya, hana sulet, sungguh luar biasa. Peue mantong nyang neupeugah hadis-hadis nyang troh keunoe dan neumeututoe ngon mak, neumeututoe ngon ayah. Geutanyoe tameututoe ngon bapak-bapak teuh, ibu-ibu guru nyang na meuhula. Rasul hana tom neumeusulet. Watée neupajoh bu, Nabi geuboh bu lé Aminah bak ôk, geuboh eungkot sikrek. Rasul hana neulakée tamah dan hana neulakée tamah eungkot, meubak ôk pih hana. Itu akhlak pula. Watée neumeututoe sopan santun indah lagoina, bèk neupeugah beurayeuk neuh, ubeut neuh kon Rasulullah ka sopan santun. Nyang keujeuet jinoe watée nyoe tatiru bak akhlak Nabi. Rasul geuutus keu lam donya hanyalah untuk menyempurnakan akhlak-akhlak mereka. Tanyoe nyang ka bansa. Sigohlom lahé Nabi ateueh rhueng donya gop jahiliyah, jahiliyah dum nyang bangai pungo. Yahudi, Yahudi dum, dum buet-buet nyang biadab sunggoh luar biasa. Pat nyan sigohlom lahé Nabi. Masa jahiliyah, awaknyan meumabök-mabök. Hana jiteupeue bahwa han mabök nyan han jeuet. Na binatang pajoh bangké, hana sie binatang nyan. Kiban icok hawa, hawa ipha, pha ikok. Hawa asoe bak bahô, asoe bak bahô ikok. Pajan sigohlom Nabi lahé, akhlak hana. Awaknyan modal peucaya keupada takhayul. Mata uroe brat rot barat, oh, berarti nyoe beuruntung raseuki na. Mata uroe nyoe ka brat rot timu, berarti tanyoe nyoe culaka teuh, mantong peucaya ata-ata nyang hana mungken. Ureueng inong masa nyan hana yuem dan hana hareuga. Ureueng inong masa nyan lagée péng 100 rupiah. Ijok ikop tateuk taboh. Lahé ureueng inong u donya meunyoe seulamat, meunyoe seulamat dihina-hina. Diperkosa ramé-ramé, keumudian jipoh. Meunyoe lahé ubeut, ijak ureueng inong nyan jikueh jitanong deuek-deuek. Tapi jinoe ureueng inong ka meuakhlak, ka beubudi bahasa nyang tinggi. Pajan keutika Rasulullah jilahirkan ateueh rhueng donya. Pajan jameun nyoe jinoe awai hana akhlak bacut, awai ureueng inong hana yuem meulimong pih. Jinoe dumna tingkat ka wibawa para wanita-wanita, dumna ka tingkat ureueng inong Allah neupeuék deurajatnya. Al-mar'atu ibadun bilad, idza suluha suluhal bilad, idza fasadal fasadal bilad. Ureueng inong tiang nanggroe, meunyoe gét ureueng inong gét nanggroe, meunyoe brok ureueng inong brok nanggroe. Nyan ho geusangkot, tanyoe ureueng inong ibarat tiang nanggroe. Nanggroe pun ka biadab bangsat, wat ureueng inong ka hana lé adab. Itulah perkembangannya akhé-akhé nyoe. Marilah sama-sama mandum tanyoe contoh, uri tauladan bak Rasulullah, nyan hinan cok contoh. Teuma lôn tanyong teungku, wan, toh teungku ureueng inong nyang gét? Han, ureueng inong nyang gét aci lôn kalon. Ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang teuingat keu Tuhan sabe-sabe. Ureueng nyang hantom geumeumaksiet óh uroe gadôh geubaca zikir-zikirullah. Contoh, meunyoe uroe Seulasa geubaca seulaweuet keu Nabi sabe-sabe troh siribèe goe. Uroe Sabtu geubaca subhanallahil azimi wa bihamdi. Uroe Jumat geuhafai ya Allah, ya Allah, ya Allah, sabe-sabe hana tom pré. Itu contoh, uroe Rabu geubaca sabe-sabe bismillah, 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 karena tanyoe kuramat. Nyoe contoh. Ureueng awai, ureueng masa awai, ureueng awai, awai, ureueng awai kuramat. Pakon akhlak na, até suci, nyoe ureueng awai. Geubaca, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," ureueng awai jijak watèe jih. Karena lafaz ya Allah kuramat. Jinoe contoh, para imam-imam nyang awai nyoe laôt nyoe. Ateueh laôt geubloe ju teuk ié. Ureueng ikot, geukheun bak ureueng ikot. Nyoe meunyoe ka ikot lôn, bèk payah jalô na lingku keudeh deh. Ka seubut nan lôn ikot. Ilôn seubut Allah. Baca, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Geujak bacut-bacut, "Ya Allah, ya Allah." Blak geubloe teuk ié lagèe geubloe ateueh aspal. Bacut, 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 ureuëng di likot geupék mata, hana geuthèe ka blah. Nyan keuramat kalimah ya Allah. Tanyoe bèk tacontoh nyan. Contoh nyang mungkin-mungkin saja, Mesir jinoe batang, ilôn kudeungoe teungku peugah meureukon ya Allah jeuet tajak teuk. Jinoe tajak teuk tanyoe. Sôk bajèe jubah lagèe nyoe panyang, pakai reudak beupanyang, seubut, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," bacut tajak, angkeu otomatis. Makin tajak, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," teuôt. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," tamong ié lam punggong. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," ié lam ié. Pih mata sabab, "Ya Allah, ya Allah," lam rumoh idong, hum, tadeungoe, gulét na, peucit peugah, "Ya Allah, ya Allah," keuramat. Nyan kon ya Allah, hana keuramat, tanyoe meukeuramat tu. Cit ureuëng awai, nyoe contoh. Nyoe ureuëng awai, "Oma aku nyoe ka tuwoe tu, kuda lé teupajoh hana meukeumon bu pih, hana lé eungkot, hana eungkot piléh." Oh, tapreh nyoe, beuh geucok ju. Geucok ju hi tu. Wi, ikeue rumoh tu. Ikeue rion geucok ju. Wi, geulambong ju, plum ju keunoe apeh rhung, kot bacéng, kot geumulông, kot segala tu. Gurông kot nyampan, pane, atra rhung ju empat ilée rumoh, geuteubiet peurumoh, hana lagoe laôt inoe. Tacok beujieng ju. Nyan pih bèk tatiru tanyoe, leupah brat tatueng, wi, talambong. Tanyoe kong kot batée roh, lom walau. Beulaku droe teuh. Keujeuet gob sampoe lagèe nyan. Watèe meuzikir ikhlas, até gleh, ureueng teuingat keu Tuhan. Neu lam contoh nyang laén, neu keuramat-keuramat lafai. Maka bèk tudoh-tudoh sabe tameuzikir. Sidroe ureueng inong kayém geukheun bismillah. Nyoe ibu, nyoe ileumèe. Ureueng inong kayém geubaca bismillah, sabe-sabe hana preh geubaca bismillah. Geusôk bajèe bismillah, geubeudôh éh bismillah. Geuéh honda bismillah, geutreun honda bismillah. Watèe gobnyan geuteubiet dari rumoh, geukheun bismillah. Geusôk silop, geukheun bismillah. Geusôk silop, geukheun bismillah. Nyan geuba honda, bismillah, bismillah. Geutreun honda, bismillah. Watèe na ureueng peugah haba, trok ureueng peugah haba geubaca bismillah. Nyang lakoe. Hai ma, hai apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nyan paleng. Na ijak pula saban. Bismillahirrahmanirrahim. Hana. Hai ma, hai apa? Nyan paleng. Na tatagun bu ka? Bismillahirrahmanirrahim. Hana lom, até lôn tagun. Pakon lôn tatagun? Bismillahirrahmanirrahim. Tu lôn peunoh sabat pilat lôn woe. Man ka tagun ju bu, bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ku hai tuwoe ku, hai kudeungoe lakoe bismillah na sabe. Lakoe pih ureueng kurang aja. Nyoe, bismillah na sabe nyoe contoh, meunyoe na tanyoe lam keunawan, meuseubôh-bôh ibu guru, tanyoe sabe ngon. Watèe peugah haba, na kajak gula baroe, bismillahirrahmanirrahim, hana. Kujôh na kajak gula ka, bismillahirrahmanirrahim. Keu piré ku. Nyang lom, na brat, bismillahirrahmanirrahim, kurang brat. Ada kayang laén lom, hai, na kajak gula baroe. Bismillahirrahmanirrahim, hana, kayang kupak ni. Kujôh ya ku, bismillahirrahmanirrahim, hana ibu PR ku. Tanyoe ibu-ibu peumeunan, sampai bismillah hana pepe uroe. Nyang, na geujak ka kepala sekolah, bismillahirrahmanirrahim, gohlom. Keujeueng na geujak uroe nyoe janji na rapat, bismillahirrahmanirrahim, Pak Kepala Matian. Pajan, bismillahirrahmanirrahim, barô. Oh, berarti hana geujak. Bismillahirrahmanirrahim, hana. Na palak na, Bu. Aci meunyoe hana lagèe nyan, tapi jareueng meunan, tapi palak tu tak. Ureueng awai sidroe ureueng inong sabe-sabe bismillah, hana pepe, hana pepe, bismillah, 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 sabe-sabe watèe geumuhôi lakoe, beungèh lakoe. Peugah meunoe. Hai, peue ka teupeue ka, kupeugah bak keudè kupi, ya trawa agam ka lheueh munggah-munggah meunan, lagèe tanyoe ureueng inong cit ladang teupeu buet teuh ladang. Papa gok-gok sigoe-goe, ibu gok sigoe-goe. Tapi hana, kan? Ibu inong gok-gok mandum. Boh akhlak, boh tari, tari lagoe inan lôn kalon ka meunoe ka. Ka nyang bu, bu bangga lôn peucau. Sidroe ureueng inong, sabe-sabe teuingat lakoe beungèh, kareuna bismillah, bismillah, hana pre-pre sabe bismillah. Ikheun bak ureueng, nyoe ureueng inong droe lôn peulaku. Ikei phét linyueng kudeungoe bismillah, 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 sabe han ék kudeungoe. Geucok teuk eumpung unoe geupasoe lam tong. Na unoe-unoe. Geukheun, "Hai mai, nyoe pat kado ultah gata uroe nyoe ka 69 thon." Hai meuteuk meunan. Geupeutamong u dalam kama, tabuka lam kama, karena nyoe spesial keu gata. Geupeutamong lam kama ureueng inong nyan, seumaté that ureueng khadam keu lakoe. Man pat dah neubloe? Oh, nyoe oleh-oleh spesial hana tapeugah. Geupeutamong u dalam, geubuka. Geukheun kalimat, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha geubuka, eumpung unoe beurubah jeuet keu pirak. Bismillahirrahmanirrahim. Unoe bunoe nyang dalam eumpung jeuet keu méuh. Cut abang nyang meutuwah nyan keuneuk maté peurumoh, geuka geuteubiet geukunci pintoe-pintoe, nak maté kab di unoe. Ah, bagaih ceurita geuhôi, "Cok bang!" Mantong udeb lagoe gunong kling nyan. "Cok bang! Pane méuh nyan bang? Kok le batée nyoe?" "Eh, neukalon hai, rot jeundela keu rumoh." Lé ma keuh hana maté keu lagoe malah méuh leuma. "Nyoe hai bang hai, pane dum nyoe kok jai, dum méuh-méuh ngon pirak, dum pane, peue dan lucu." "Oh, na méuh ngon pirak na." Oh, geutamong bagah-bagah geucok méuh-méuh, nyoe salah bujuk ka dua kak. Nyoe tagoe. Geupeuplong laén ka buka keudroe, nyoe mamah meudroe. Karena watée geubuka hana bismillah. Lé ureueng bunoe bismillah itu kuramannya bismillah. Óh lheueh nyan sidroe dokto dari Cina, ka tuwoe lôn na nih, na ék moto jih. Kok jih meunan. Sidroe dokto dari Cina jiteliti ie, ie nyan meunyoe takheun lafaz bismillah atawa tatuléh bak keureutah atawa bak glak, putéh dan berkhasiat. Nyan ka dikui nyan. Nyan ban kuramat bismillah. Ureueng inong nyang gét nyang teuh, nyang kayém baca zikir. Ureueng inong nyang gét nyang teuh, nyang kayém sabe-sabe ngon kalimah-kalimah Allah. Ureueng inong gét nyang teuh, nyang sabe deungon keu Tuhan, maka geuabadikan ureueng inong dalam Al-Qur'an. Oh, na bu? Hai, hai. Ureueng inong geuabadikan dalam Al-Qur'an. Soe? Nyang peurtama Asiah. Soe Asiah? Istri Fir'aun. Asiah sidroe wanita nyang cantik jelita. Seb lagak Asiah. Oh, neuh nyang patah manyang. Oh, neuh. Mata neuh nyang sayu bulat, babah neuh cukup lagak, mata neuh cukup indah, pinggul luar biasa. Ureueng tanyong ngon Syahrini artis Indonesia soe lagak? Lagak that Asiah. Kuat imannya luar biasa Asiah. Cukup tinggi iman Asiah nyan ureueng inong. Bèk peugah bèk ureueng inong. Lam Al-Qur'an pun neujelaskan teuntang doa Asiah. Iman luar biasa iman. Nyoe jinoe lôn peugah tanyoe, ka tanyoe kon lagèe Asiah jameun, beusiteungoh Asiah beuna. Ada saboh ureueng nyoe cerita. Teungku, wan, Asiah nyoe ureueng nyang iman teuga that. Iman Asiah nyang luar biasa, beutôi. Man meunyoe Asiah ureueng nyang teuga iman, pakon teuma gak meukawen ngon Fir'aun? Oh, nyan meunoe. Kon galak geuh Asiah keu Fir'aun. Hana galak geuh. Man kujeuet sampai kawen? Sampai kawen Asiah ngon Fir'aun dipaksa. Karena dideungoe lé prajurit-prajurit Fir'aun watèe nyan na sidroe ureueng inong di Arab nyang cukup cantik luar biasa. Ijak teuh Asiah, ijak, jak lamar Asiah, Asiah han geutem meurumpok lom ngon ayah Asiah, han geutem cit kareuna nyang lamar raja nyang zalim. Jicok ayah Asiah, icok mak Asiah, diborgol, ikat jaroe gaki, ipeutamong dalam peunjara jipeudeuk. Asiah kawen ngon Fir'aun dikarenakan sayang keu ayah keu mak. Maka meukawen, geubi syarat meunoe lé Asiah. "Hai Fir'aun, jeuet lôn kawen ngon kah beuh, tapi na syarat." Nyan ka geupeungeut Fir'aun lé Asiah. Nyang keujeuet ureueng inong sigoe-goe, ureueng agam keunong peungeut bak ureueng inong keuh nyan. Ék geuolah ureueng inong. "Hana hai, bunoe keurubah honda nyan, leumo kujeuet meunan pih jurubah aku habang bak neudok. Harôh tadok lé, lé." Bu Honda barô keudeh rubah geutanyoe harôh lé tadeuk. Sabab bak geudang meunoe, ban taeu Honda ka rubah gob. Nyoe jaroe nitek. Kon na bang hai. Bunoe lôn leumoh ku, rubah lah na iblih moto bunoe na. Brat ju beutôi deuh leumoh ku ju meunan rubah ku hana kuthèe ju hana saja. Hana saja lé. Tengok emosi 7000 Celsius kai eh. Harôh tadeuk. Ini cara kena tiang meunoe. Lhèe macam syarat tu. Nyang peurtama ureueng chik lôn ka peuleupah. Bèk ka peuduek. Nyang keudua, kah bèk peureunah ka seuntuh lôn. Nyan kamoe pikeran Fir'aun kiban tameukawen ngon taseuntuh hanjeuet. Nyoe nyang ka jabu. Nyang keulhèe, lôn teutap agama lôn, kah teutap agama kah. Kheun Asia. Oh, man. Oh, ka keubiet cit. Karena dilengkapi rasa rindu dan cinta keu Asia, rupanya Fir'aun na gèt bèk ureueng nyang digalak han disakiti. Fir'aun, ureueng nyang digalak han disakiti lé Fir'aun. Ka keuh jih teutap Asia, teutap agama Asia, seuntuh hanjeuet bunoe saboh uroe deungon Fir'aun nyoe ka kon buet nyoe. Geulanggar peujanjian. Kiban geulanggar peujanjian. Saboh malam geuneuk seuntuh Asia. Tanyong, nyan kamoe leupie-leupie that keunoe lagoe? Hana, Asia sigoe mantong. Kon lheueh peujanjian, alah, Asia sigoe mantong. Karena brat that ijaga lé Fir'aun Asia, leumah lom akai. Geuploh ôk nyang cukôp panyang Asia. Na ôk. Ôk geubuen dalam bungkôh jilbab hingga geuploh. Watèe geuploh jikalon lé Fir'aun ôk Asia, oh, luar biasa, oh. Watèe kalon lé Fir'aun hingga geualét, pih meudumpok bak muka Fir'aun. Pat keunong ôk? Bak muka Fir'aun. Watèe keunong ôk Asia ngon muka Fir'aun, hi teubalek-balek, pih meudumpom lam tika éh singoh poh 12 malam, poh 12 uroe beureudeh jaga. Nah, pakon Teungku keunong ôk Asia? Peue ôk Asia na racôn? Kon, wangi lagoe na. Watèe lôn peugah ceurita nyan, watèe lôn duek le dakwah, tanyong Teungku. Sipah ceurita bunoe Teungku. Lagèe droeneuh peugah nyan lôn pernah teujadi Teungku. Kiban? Ureueng inong lôn saboh uroe Teungku pernah jihapit ôk ateueh lôn ngon beda bacut Teungku, ureueng inong lôn ôk keurebu. Jihapit ôk ateueh lôn, wih, piep, cukôp sama lagèe droeneuh peugah Teungku watèe nyan. Cukôp sama. Wih, piep, piep, keunong ateueh muka lôn seumpom langsong ju. Teungoh neuyue, teungoh kuyue. Keujeuet mangat pèh kon, bèk maté dikok. Habéh lôn peugah, berarti beda bacut ureueng inong droeneuh, ôk khieng lagèe bangké dikok. Asia mangat pèh lagèe minyeuk kasturi. Hinan beda bacut lôn peugah. Jadi nyang peureulèe peugah peue? Asia sampai geuabadikan dalam Al-Quran, teguh iman, teudong dalam istana Fir'aun, tapi Asia hanjeuet keu ureueng nyang zalim. Neuulom. Soe nyang geuabadikan lam Al-Quran, Bu? Hana keudengah lé. Bu, Bu, Bu. Soe nyang geuabadikan dalam Al-Quran? Maryam. Maryam cupo mak Isa. Maryam mak Nabi Allah Isa. Saboh uroe Maryam hana saboh nan, buet neupeugleh-peugleh Baitul Muqaddis. Nyang saboh Masjidil Aqsa. Adi meunyoe nyoe masjid ideh Krueng Biraya gak cok-cok ié. Saboh uroe malaikat Jibril menghampiri Siti Maryam. Beuteurupa droe geumeunjeulma sibagai manusia nyang cukup gagah peurkasa. Dalam uteuen meunyoe kheun tanyoe, dalam lhok na cok ié, tiba-tiba meurumpok ngon ureueng agam nyang ganteng. Maryam hana pernah disentuh lé laki-laki nyang laén. Hana pernah meusidroe keu laki-laki. Watèe kalon ureueng agam nyang ganteng lé Maryam, meutrép geupeuet boh langkah u likot. Hai, bèk keunoe! Kalon ka gugop Maryam, ka brat laju gugop, ya, meukalon ureueng agam. Geukheun watèe nyan, "Maryam, gata bèk gundah. Nyoe lôn. Qala innama, kheun malaikat Jibril, Rabbika, hai Maryam, lôn ka troh uroe nyoe Maryam, lôn jak ba saboh anugeurah Allah keu gata. Saboh, lôn ba saboh rahmat, saboh aneuk agam nyang suci keu gata Maryam. Jaweueb, kiban cara lôn Jibril na aneuk, seudangkan lôn hana pernah seuntuh lé ureueng agam? Kiban cara lôn na aneuk, lôn hana itom imat-mat lé ureueng agam? Hai Jibril, dan lôn kon peuzina Jibril. Neukheun lé malaikat Jibril, Maryam, nyoe keukuasaan Allah neupeuleumah bak manusia nyang aneh tapi nyata. Nyan kheun Jibril. Watèe geujok, butuh seorang anak yang hana mempunyai seorang suami. Itanyoe beda jinoe. Na peurumoh, na lakoe, hana aneuk. Ka ya? Kon beda? Maryam, sidroe keuh, hana lakoe, na aneuk. Ladôm ureueng geumeukawen, trok 18 thon, meusaboh ureueng nyan. Ikot 18 thon, 18 boh kai rumoh. Ka ya? Beda bacut, mandum beda ngon Maryam. Neu Siti Maryam. Watèe nyan dicaci-caci maki Maryam luar biasa, dihina, sabab Maryam watèe nyan geuproses lé malaikat Jibril geuyueb. Nyan saboh riwayat dalam Al-Quran geupeugah, geuyueb teuntang pusat Maryam, sehingga hamillah Maryam. Soe geukandong? Nabi Allah Isa. Watèe bunting Maryam, Maryam ka hamil masa nyan, sunggoh dicaci, "Hai Maryam, peue cit kudeungoe kah tangan keudat? Hai Maryam, peue cit kudeungoe kah ureueng nyang tangan nyang toe keu Tuhan? Tapi nyoe buet keuh." Tapi-tapi kheun Allah bak watèe nyan, "Maryam, gata hijrah Maryam." Sehingga Allah neupeuteumpatkan Maryam bak saboh teumpat. Neuduek Maryam nyang bak gaki gobnyan masa nyan na krueng, i krueng nyan geujép. Jitimoh saboh bak keuruma, nyan bak keuruma nyan geupajoh boh kayèe, putôh ka. Putôh ka, Bu. Pu BOT nyoe. Ah, BOT. Nyoe lôn hana diem nyoe, meunyoe na eunteuk neupeugah, boh kadang ka teulan teuk. Kiban neupeugah haba ngon ureueng deuk. Nyoe ureueng peugah haba karab deuk. Peue ka, Bu? BOT. Adi Maryam, lôn peugah Maryam, nyoe peue jeuet lôn peugah ceurita nyan uroe nyoe. Alangkah baik tanyoe cok sifeuet dan kriteria bak Maryam. Ai manok nyoe, keuda beutôi nyoe peue? Tayeuman tanyoe Sedalam-dalam padahai teungoh teukawai tanyoe bang di bawah. Nyoe nampak lakoe dot inoe bak gigoe lagèe mata deko. Galak. Nyoe hai. Man tanyoe nyang galak teuka bang jih beukawen, bang jih hebat nyang ganteng, nyang manyang beukawen. Han teungoh sampai tuha. Maka roh hai bu hai kan mustahil lôn peugah han tayôn. Nyoe teungoh teuma sawa wai. Sedalam-dalam dalam nyalah tangan dia, lebih dalam lagi cintaku padanya. Sesuci dan sebening embun pagi, begitulah cintaku pada si dia. Meunyoe brat geukalon lé Abu Sinyak nyan neupeuko laju. Dia menyesati rohku, dia menyesati tanganku. Bèk até gobnyan até beutôi awai, dia menyesati pilihanku, dia menyesati tanganku. Pemuda sepertinya yang ku mau, yang sedang-sedang saja. Nyan lôn peugah nyoe pih, takot ancu titi rumoh bu. Nyoe deh. Ureueng agam cemburu lagoe na, nyang penting neujaga droe-droe. Lé keu nyan lôn peugah, neupeuéh Maryam, neupeuéh Nabi Allah Isa lé Siti Maryam ateueh hayôn, neubeudôh idi Maryam pun meuéh deungon cukup that nyaman. Maryam masa nyan neupeuéh Nabi Isa na ayôn, na ayôn, na ayôn, sehingga watèe nyan troh Yahudi jak teumanyong, "Hai Isa, kamoe ma baroesa toh aneuk keuh? Pat sinyak keuh? Pat aneuk keuh?" Maryam neupeundak neuiem ureueng raya panyang jak teumanyong. Nabi Isa dalam ayôn neumusu, "Hai Yahudi! Hai Yahudi, bèk tateumanyong bak ureueng chik lôn! Keunoe bangon babah sangat peudeh sangat keunoe geupalong lam ayôn. Nabi Isa ubit kon ka jeuet geupeugah haba. Lahé Nabi Allah Isa u donya, geupeukawen hana ureuëng peukawen, neucok Isa neupeuék u langét keudua. Nyan Isa teungoh nyang naklukkan Dajjal. Nyang poh laju saboh saát Nabi Allah Isa. Lôn peugah bunoe po ata, akhlak cok bak ureuëng nyang ka geunamakan lé Allah dalam Al-Qur'an, Asiah ngon Maryam, sungguh luar biasa. Hanya, tanyoe ka hana lagée Maryam asli, siteungoh Maryam beuna. Bék lagée Maryam lawét nyoe neukalon akhlak hana lé. Ho, hana lé akhlak tanyoe. Akhlak beumanö até hana lé, sabé lé. Noe contoh lôn peugah. Nan ibunoe tabeuh Maryam. Tabeuh nan si Maryam, ibalek jeuet keu si Iyam. Mar kai boh tamah i dua boh, meunyoe tatamah s jeuet keu siam, likot dalam manok jeuet keu manok siam. Nyang malam ka icét lé cupo agam. Abang model chat bak HP jinoe bak WA, "Assalamualaikum Umi." Keu model Umi lawét nyoe dua aneuk gadih. "Waalaikumsalam Abi." Abi, Abi taeu lu peutat, oh, Allah. Kalon, aneuk nyoe, nyoe sandiwara aneuk muda nyoe dulu. Sandiwara aneuk muda. "Assalamualaikum Umi." Keu nyang inong Umi. Nyang agam Abi. Nyoe kon han jeuet ata nyan. Oh, tangieng Abi, la ilaha illallah. Oh, Abi lagée bati. Tinju. Nyoe kon peugah mustahil lah. Oh, Abi tinju meuwarna mirah. Keucet. Nyan meunan. Udah lôn peugah meunoe, ka tuwoe bari. Abi kaya, kon han jeuet, kon han jeuet, jadi kan taeu Abi iluweue kutat. Geulinyueng ka ideh. Nyan ya tueng aneuk tanyoe ka na janji besok kita jalan-jalan ya. Ka keuh jeuet bak cupo inong dikeue tanyoe ya tueng singoh uroe. Nyoe, nyoe peungalaman aneuk tanyoe lawét nyoe. Ya tueng jisewa Honda, Honda CBR nyang raya nyan, ipeudong dikeue rumoh. Di Umi, pi la ilaha illallah, peuricun punggong guluwa Umi, masya Allah. Iluweue geutan luar biasa, bajée geutan Umi, oh, po Allah. Nyan, watée jak tueng ikeue rumoh tanyoe mah cakap bubôh sineuk. Kiban ka taduek inoe. Nyoe pinah keudeh jeuet man. Ci pinah tu. Ha. Tarik. Puta upah nyoe, ka dua, nyoe PO tu, pupoh ka. Pupoh ka. Oh, ka poh 12, PO tu. Neu contoh. Akhlak aneuk tanyoe lawét nyoe. Meunyoe bèk neubiar, bèk neubiar. Ikeue tanyoe jak tueng, Bu. Ikeue tanyoe jak tueng aneuk tu. Idang, na si Iyam rumoh? Na, teungoh isôk bajée. Nyan ka klakson, dua boh klakson tadi. Ha, tidit, tidit, tidit. Ha, kodok kali. Iteubiet isôk silop, isôk ipatu, isôk ipatu, isôk iluweue, isôk bajée, ya Allah, masya Allah. Jilbab i sawak inoe nyoe kulét teukudoh teugok. Tanyoe tanggong dosa bagian nyoe teukudoh teugok. Bajée tu'ét 'oh noe, iluweue keutat, watée iduek ateueh honda nyoe peureujeueng punggong u luwa. Meunyoe putéh ka keuh alhamdulillah, man nyang itam di dongkot. La ilaha illallah. Ikeue mata tipée aneuk teuh ateueh rhueng honda, ikeue agam ium ikeue. Peue haba? Ikeue teuh ijeuet um agam lawét nyoe kon mustahil lôn peugah. Ikeue teuh um. Pakon? Kareuna ma si Iyam lagée nyan. Aneuk isôk iluweue keutat lagée nyan, droe leubeh. Nyan imoh pula guru agama lom. Masya Allah, naudzubillah, nyoe kon guru agama hinoe. Coba. Nampak Teungku nyan peugah haba bak keunong tanyoe, kon keu keunong tanyoe nyoe peugah. Keu soal keunong, sang keunong, keunong di beudeh man lagèe haba nyan, teuneuk ulôn peugah inoe, masya Allah. Dum sifeuet manusia cukup brat ka. Nyan ban. Nyan dum peuristiwa pakon akhlak hana lé manusia jinoe. Keujeuet. Pakon? Beuet hana. Pakon? Bak itulah balas. Bu, nan peunoh ileumèe agama meugeula bu. Na, bak saboh bu ileumèe agama, meugeula bu, meutantoe. Pakon aneuk tanyoe batat? Ileumèe hana bu. Pakon batat? Adat hana. Nyang keujeuet meunyoe keu lôn pribadi, meu'ah cakap bu, bapak mandum-mandum meu'ah cakap. Agama neupeula bèk sideung dan bèk sigoe deungoe saboh. Meuhan awaknyan nan cok utak, hana akhlak. Padahai, padahai nyang peugah bunoe, akhlak Rasulullah kepada umat manusia nyan hinan patut contoh. Maryam nyang ka geuabadikan dalam Al-Qur'an. Kemudian Asiah nyang ka geuabadikan dalam Al-Qur'an. Peutik hasil daripada nyan mandum nyan hinan cok bak ureuëng-ureuëng nyan. Nabi ka lahé ateueh donya. Pakon? Keu sebagai akhlakul karimah bagi manusia-manusia nyang laén. Contoh akhlak Nabi nyang cukup mulia. Contoh bak Siti Maryam, kalon bak Siti Asiah, ureuëng nyan nyang ka geuabadikan dalam Al-Qur'an. Mungkin saja hanya unoe peureumeusingkat mantong daripada lôn tuan. Leubeh kureueng pun dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Leubeh lé panyang lé paneuk putôh karena watée pih ka tilaju. Meunyoe na salah lôn tuan peugah haba, kadang na silap bak lôn tuan meututoe, kureueng sopan bak lôn tuan peugah haba. Ibu-ibu bandum-bandum jaroe siplôh gaki ulée, meu'ah lôn lakée bak syedara beuna, dan terkadang penyampaian lôn tuan nyang kureueng terkesan, kureueng paih, kureueng seunang dalam pendengaran, kureueng paih dalam penyampaian, nyan neumaklumi mantong lôn tuan manusia biasa nyang hana luput daripada kekurangan, kesilapan dan dosa. Maka lôn mantong sidang manusia nyang mantong kureueng daripada bidang ilmu agama, sigohlom tabeuet timbang, tabeuet gaki, tabeuet jaroe, tameudoa supaya mangat beureukat acara bak ureuëng. Bèk lôn maju, bèk amin pih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.